Алина, Алина, эфир райдыдта, раз ушло. Нау ма уыныс, ӕз тӕргай дӕн, Альбина. Уый та ма цы рхъуыды кодтай? Ныр тӕргӕйтты мӕ уымӕн фӕнды тӕргай кӕн, ахӕм бар мын ис. Ӕмӕ уӕд ком цӕуыннӕ дарыс? Комбӕттӕны комдарӕны мӕй дӕр ма йӕ куы фӕхонынц. Ком? Альбина, ӕз уарзын дзурын, хӕрын дӕр уарзын мӕ уый зын у мӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлтау тӕргӕйттӕ кӕнын. Эх, дӕ уды дзӕбӕхӕн афтӕ бад ӕмӕ тӕргӕйттӕ кӕн. Херды кӕд тӕргӕйттӕм ахӕм рӕвдз дӕ нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, тӕргӕйтты мӕй фыццаг бӕрӕгбон дӕр зоныс. Фыццаг бӕрӕгбон? Куыннӕ ма Масленица, ома сӕрфты къахын. Афтӕ ӕнхъӕл Салинӕ мӕ уый иу бӕрӕгбон у. Уыды. На-а? Ацы фарстӕн ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕн дзуапп чи ратдзӕн, уый у нӕ студийы уазӕг. Хӕтӕлдоны цӕрӕг Хъайтмазты Тося хонӕм дӕ нӕ студимӕ. Саккаг нӕм куы дӕ хорзӕхӕй. Дӕ бон хорз, Тося. Ӕрбад алы боны гас нӕм цу, Тося. Дзӕбӕх ут. Мӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбонтӕ цӕуӕд. Стыр бузныг Дӕу дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, рӕсугъд амондджынӕй дӕ алы бӕрӕгбон дӕр уид. Тося, цыма цӕгӕйдӕр иу бӕрӕгбон у сӕрфтӕ къахӕн ӕмӕ Сӕрфтӕ къахӕн ӕнӕхъӕн къуыри вӕййы. Вӕййы гыццыл сӕрфтӕ хӕрӕн ӕмӕ стыр сӕрфтӕ хӕрӕн. Райдайы хуыцаубон изы. В общем, ӕнӕ уырыссаг ныхасӕй адӕймаг нӕ фӕразы. Ногбонӕй фондз-ӕхсӕз къуыри куы рацӕуы, уӕд вӕййы комахсӕн. Комахсӕны къуыри хуыцаубоны гал аргӕвдынц, мӕнӕ хъӕн къуыри дзидза хӕрынӕй нал фӕауӕрдынц, уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ комбӕттӕн уыдзӕн мӕ цӕмӕй уыцы рӕстӕджы фаг бахӕрой, уый тыххӕй. Ӕмӕ цыппӕрӕмы та вӕййы бӕрӕгбон йӕхӕдӕг чъиритӕ скӕнынц, фӕхӕрынц, ӕнӕхъӕн къуыри кӕрӕдзи фӕрахон-бахон кӕнынц. Стӕй уӕд хуыцаубоны изӕрӕй къуырисӕры хсӕв райдайы урсы къуыри гыццыл Алардыйы бон. Алардыйы бон дӕр ма йӕ хонынц. Кувгӕ кӕнынц Алардымӕ, бынат хицаумӕ мӕ иннӕ зӕдтӕм. Алардыйӕн иу лӕгъстӕ кодтой: У, Аларды, дӕ чъылдыммӕ дын кувдзыстӕм, де ргом нӕм ма раздах, уымӕн ӕмӕ йе ргом куы раздӕхтаид, уӕд сывӕллӕттӕ дзуарӕй рынчын кодтой. Сырх сырх алард, зӕгъгӕ, ӕмӕ сырх дзуарӕй сырх фаст нӕ вӕййы. Ӕмӕ дзы фыццаг заманы дзуарӕй низӕй мӕлгӕ дӕр тынг кодтой. Мӕнӕн мӕхицӕн афӕдздзыд хо амарди дзуарӕй фӕрынчынимӕ, воспаление легких скодта. Ӕмӕ йын уый тыххӕй-иу куывтой, лӕгъстӕ кодтой, сызгъӕрин тӕбӕгъты дӕм кувдзыстӕм, афтӕтӕ-иу дзырдтой, цӕмӕй йӕ йӕ зӕрдӕ балхӕной. Ӕмӕ-иу снысан кодтой цӕгъдтытӕ рагацау, хъӕбӕр цӕгъдтытӕ, къаддӕр, стылдӕр. Къаддӕр хер фыццаг куы райдайы, уӕд гыццыл алардийӕн ӕмӕ царвдӕр банкӕты ӕмӕ къаддӕр банкӕ уый гыццыл алардийӕн. Стӕй уӕд ӕнӕхъӕн къуыри хордтой, дзидзайы хӕринаг нӕ хордтой. Риу комахсӕн къуыри куы фӕци, уӕд-иу сӕ тебӕтӕ, сӕ кастрункӕтӕ ныхсадтой, цӕмӕй стуры сой фӕстӕмӕ цы фӕуа, уый тыххӕй. Мӕ хордтой ӕрмӕстдӕр цыхт, ӕхсыр, урсы къуыри. Урс, мӕ урсы къуыри дӕр уымӕн хуыдтой. Растдӕр та куыд у урсы къуыри сӕрфкъахӕнтӕ уӕддӕр? Куыд хонӕм ацы бӕрӕгбон? Урсы къуыри, урсы къуыри. Ома урс хӕринаг. Ӕхсыр, цыхт, уыдон урс не сты. Йӕ кӕронбӕттӕн та сӕрфты къахын, нӕ? Афтӕ вӕййы? Йӕ кӕронбӕттӕн та къуырийӕн? Фӕлӕ йӕ нӕ сӕрфты къахын дӕр ӕй хонынц. Мах нӕ сӕрфтӕ хӕрынӕй, мӕ гыццыл мӕ сӕрфтӕ хӕрынӕй хъуыстон. Ныр хӕтӕлдоны ма кӕнынц ахӕм бӕрӕгбон? Кӕнынц, уыдон кӕнынц. Се ппӕт ма кӕм кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр кӕнынц. Йӕ сӕрфтӕ хӕрын куы фӕвӕййы, урсы къуыри куы фӕвӕййы, уӕд та райдайы комбӕттӕн. Йом дӕр афтӕ райсом комбӕттӕн у, зӕгъгӕ, комдарӕн, уӕд ӕхсӕвы сынтыстиуӕй хордтой. Ер Алинӕйы фарстой сӕ ӕрдӕбон гыццылдӕр хуызӕн ди, ома уырыссагау масленица ӕмӕ иронау сӕрфтӕ къахӕн. Уый иу бӕрӕгбон Иу бӕрӕгбон у, иу бӕрӕгбон у. Уырысмӕ уӕд блинӕтӕ кӕнынц, тещин, зятя, зӕгъгӕ, махмӕ нӕ уыди ахӕм хабӕрттӕ. Ма Ирыстоны та кӕд блинӕтӕ нӕ кодтой лауызтӕ, афтӕ сӕ хоны, уӕд цымӕ цы кодтой Ирыстоны та? Ӕвӕццӕгӕн Чъиритӕ. Чъиритӕ, цыхт. Ну, лауызтӕ дӕр кодтой, мӕнӕ ахӕм блинӕтӕ, мӕнӕ тӕнӕг блинӕтӕ чи сты, уыдон нӕм уырыссӕй ӕрбацыдысты. Махмӕ мӕнӕ аладитӕ. Ӕмӕ мӕнӕ сойфыхтӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ-иу нӕ кодтой цыма ацы урсы къуырийы? Нӕ йӕ зонын, никуы мах хӕдзары никуы уыди уый кӕнын ӕмӕ стӕй нӕ хъӕуы никуы. Хъӕуӕй хъӕумӕ дӕр алыхуызон ӕгъдау и, зӕгъгӕ, о. Лауызтӕ кӕнын райдыдтой, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ бирӕ адӕмы фылдӕр хай чырыстон дин куы райстой, уӕд нӕ культурӕйы хай сси, нӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Лауызты тынгдӕр мӕнӕ комахсӕн, комбӕттӕн куы фӕвӕййы, уӕд уый фӕстӕ майрӕмбоны вӕййы лауызгӕнӕн мӕрдтӕн. Мӕрдтӕм ссыдысты, ме уӕд кодтой лауызтӕ. Дыууӕ уыдысты уыдон дӕр гыццыл лауызгӕнӕн ӕмӕ дыккаг лауызгӕнӕн. Тося, гыццыл раздӕр загътай, алы бон дӕр вӕййы алыхуызӕн лауызты бон, зӕгъгӕ, нӕ. Махмӕ ис сюжет, уыцы сюжетӕй базондзыстӕм, алы бон дӕр цы нысан кӕны, уый, ма йӕм бакӕсӕм, стӕй та раздӕхдзыстӕм. Ирон адӕмӕн сӕ кӕцыдӕр бӕрӕгбӕттӕ ӕмхуызон сты иннӕ адӕмыхӕттыты бӕрӕгбӕттимӕ. Зӕгъӕм, сӕрфкъахӕнтӕ. Чырыстон адӕммӕ йӕ хонынц Масленица. Се хсӕн цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ис, уый сывӕллӕттӕн фӕамоны Танделаты Роза. Махмӕ-иу хӕдзары ӕрывӕрдтой ирон фынгыл цы вӕййы, стӕй-иу сӕрфтӕ къахӕнтӕм хъуылыккӕй кӕй сцагътой. Ӕз ӕй сывӕллӕттӕн афтӕ фӕамонын, ӕхсыры цъӕрттӕй-иу хъуылыг сцагътой, уымӕй-иу нӕлхӕ рауади, нӕлхӕ батайын кодтой мӕ царв. Ме хосы царв вӕрдтой сӕрфтӕ къахӕнмӕ, гыццыл сӕрфтӕ къахӕн, стыр сӕрфтӕ къахӕн. Ирон адӕм къуырийы дӕргъы фӕкӕнынц чъиритӕ ӕмӕ лауызтӕ, кӕстӕртӕ ӕмӕ фӕсивӕд фӕхъазынц, ерыстӕ саразынц. Уыимӕ чырыстӕттӕм сӕрфкъахӕнты алы бонӕн дӕр бӕлвырд нысан ис. Къуырисӕр бӕрӕг кодтой бӕрӕгбоны райдиан. Ацы бон хӕстӕджытӕ кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты фӕцӕуынц. Стӕй ма-иу херкъуырисӕры скодтой алы зӕронд хӕррӕгътӕй куклайы хуызӕн, нӕ къӕцӕлын чындз. Цӕсгом ын ныв кодтой, мӕ хуыцаубоны хъуамӕ басыгътаиккой, мӕ нысан кодта фыдбылызтӕ фесӕфой. Дыццӕджы арӕзтой хъӕзтытӕ, уым-иу ӕрыгон лӕппутӕ сӕхицӕн къай равзӕрстой. Дыццӕджы фӕстӕ-иу чындздзон чызджыты хӕдзӕрттӕм минӕвӕрттӕ цӕуын райдыдтой. Ӕртыццӕджы та кодтой алыхуызон адджинӕгтӕ ӕмӕ къуырисӕры хуызӕн сӕ хӕдзӕрттӕм хуыдтой сӕ хӕстӕджыты. Уӕлдай ӕхсызгонӕй-иу каистӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ сиӕхстӕм. Цыппӕрӕмы Широкая Масленица йӕ тӕккӕ тӕмӕны куы бацыди, уый, уый цыппӕрӕм уыди, ӕмӕ-иу дзоныгътӕй, къахдзоныгътӕй уынгты-иу хӕстытӕ сарӕзтой, сӕхиуыл-иу алы рӕсугъд дарӕстӕ скодтой, ӕмӕ ӕнӕмӕнг стыр хъӕлдзӕгдзинад уыди. Цыппӕрӕмы сиахс йӕ усы мады хӕдзармӕ хуыдта уазӕгуаты. Ӕрӕвӕрдтой йын-иу лауызтӕ ӕмӕ алыхуызон адджинӕгтӕ. Сабаты та-иу чындз фӕдзырдта йӕ ходыгъдтӕм, федта-иу сӕ хӕрзад хӕринагӕй, бацӕттӕ-иу сын кодта лӕвӕрттӕ. Хуыцаубоны та прощенное воскресенье адӕм кӕрӕдзийӕ хатыр куырдтой, аргъуанмӕ цыдысты нӕмӕнг. Ӕнӕхъӕн къуырийы дӕргъы адӕм хордтой лауызтӕ сӕхи хӕдзары, уазӕгуаты, бӕрӕгбоны мадзӕлтты уынгты. Ныртӕккӕ сӕ алы бон ничиуал кӕны, стӕй бӕрӕгбон дӕр афтӕ хъӕлдзӕгӕй ничиуал фервиты. Фӕлӕ адӕм къуырийы дӕргъы иу хатт уӕддӕр лауызтӕ скӕнынц. Саулаты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Диана, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Дзерассӕйӕн стыр бузныг Тойса зӕгъ-ма. Йӕ ацы бӕрӕгбоны сӕйраг нысан у зымӕг афӕндараст кӕнын нӕ ӕмӕ уалдзӕг ӕрбахонын нӕ. Дӕ бон хорз зӕгъгӕ йын зӕгъын. О, о. Дӕу уырны ӕцӕг зымӕг ацы къуыри фӕстӕ кӕй афӕндараст уыдзӕн мӕн ӕмӕ ӕцӕг ӕрбахъарм уыдзӕн? Уалдзӕг бартӕхимӕ райсдзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ уырны уымӕн ӕмӕ мӕнӕ къуыри раздӕр дӕр уже кӕртмӕ райсомӕй куы рацӕуай, уӕд уалдзӕджы тӕф цӕуы, зӕгъгӕ, фӕзӕгъӕм, бынтон ӕндӕрхуызон дымгӕ, цыфӕнды уазал куы уа, уӕддӕр ӕндӕрхуызон. Цымӕ хъӕуты та исты хуызы бацӕттӕ кӕн сӕхи уалдзӕгмӕ? Уый зымӕгмӕ фӕцӕттӕ кӕнынц, фӕлӕ уалдзӕгмӕ та исты? Уыдон цӕттӕ кӕнынц. Цӕхӕрадӕтты куыстытӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Бирӕ куыстытӕ нӕ? Бирӕ куыст хъӕуы, бирӕ куыст и. Фосы куыст дӕр, фосы хъомтӕ дӕр зайын байдайынц, родтӕ, фыстӕ ӕмӕ куыст ба Цы ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм, уым федтам, ома ныридӕгӕн афтӕ хъӕлдзӕг нӕ фӕкӕнынц ацы бӕрӕгбон, фӕлӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ къуыри иу хатт уӕддӕр скӕной лауызтӕ. Ды скӕныс лауызтӕ? Уарзынц мӕ бинонтӕ мӕ бӕрӕгбон тыххӕй куы нӕ кӕнон, уӕддӕр мыл цы бон Хуымӕтӕг боны дӕр ис скӕнын, нӕ? Ома йӕ ацы къуыри алы бон дӕр цы кӕныс? Алы бон дӕр нӕ кӕнын, йе рон асайдзынӕн. Ер фынджы гъдаумӕ куы рахизӕм, нӕ ногӕй уӕд ӕнӕмӕнг ӕмбӕлы уӕливыхтӕ, цыхт ӕмӕ царв. Уомӕй уӕлдай ма цы ӕвӕрдтой ӕмӕ абон цы мбӕлы? Бирӕтӕ ком кӕй дарынц, уымӕ гӕсгӕ, ома цы ис? Ком нӕма дарынц, ком мӕнӕ ног къуыримӕ бӕтдзысты. Ӕмӕ сӕхи нӕ фӕцӕттӕ кӕнынц? Фӕцӕттӕ кӕнынц ӕмӕ амӕй размӕ къуыри фӕхордтой дзидзайы хӕринӕгтӕ, ныр та цыхты мӕ царвӕй сӕхи хорз зонынц урс хӕринӕгтӕ, ӕхсыры сӕртӕ. Лауызтӕ дӕр кӕнынц, уӕдӕ нӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ чи царвимӕ, чи хсыры сӕртимӕ, чи варенӕимӕ, чи куыд уарза, афтӕ. Цыхтыл-иу зӕгъынц, цыдӕр нысан сӕвӕрдтой, нӕ? Фӕззӕджы-иу кӕй бацагътой, хӕндыджы-иу кӕй сӕвӕрдтой, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ацы бӕрӕгбон сисой. Ныма нысангонд-иу уыди цыхт. Зӕрдӕбон куы загътон, къаддӕр цыхт-иу бацахстой иу фыццаг бӕрӕгбон куы райдыдта, уӕдмӕ, стӕй цард дӕр кодтой къаддӕр банкӕйы. Уыдон сты гыццыл алардыйы хай. Стӕй уӕд йӕ кӕрон, къуырийы кӕрон та уже стылдӕр цыхт ӕмӕ стылдӕр банкӕ. Мӕ-иу чъиритӕ куы куывтой, уӕд-иу чъирийы сӕр цыхтӕй къӕртт ракодтой, мӕ-иу чъирийы сӕр рывӕрдтой, стӕй-иу царвӕй дӕр уидыгӕй систой ӕмӕ сӕ-иу рывӕрдтой ӕмӕ-иу афтӕмӕй куывтой. Тося, дӕ сабибонтӕ куы рхъуыды кӕнай, уӕд, зӕгъӕм, ацы бӕрӕгбоныл куы ныхас кӕнӕм, уӕд ӕндӕрхуызонӕй бӕрӕг кодтой ды саби куы уыдтӕ, уӕд? Ерыс мӕ сабибонтӕ куы рхъуыды кӕнон, уӕддӕр ма хъӕутӕ афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ мах рӕстӕджы мӕнӕ уырыссагау куыд фӕдзурынц, атеисттӕ уыдыстӕм мах. Комсомолтӕ, пионертӕ мӕ Хуыцау нӕй, зӕд нӕй, ууыл. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы цӕрджытӕ, зӕрӕдтӕ Комдарӕн дӕр кодтой, мӕ мадымад мын-иу мӕнӕ лӕгты комдарӕн, зӕгъгӕ, уӕд-иу афтӕ, ма бахӕр, ӕфсымӕртӕ дӕуӕн ды хъуамӕ ком дарай. Фӕлӕ чи лӕууыди? Хъӕлдзӕгдӕр-иу кодтой бӕрӕгбон, куыд дӕм кӕсы? Хъӕлдзӕгдӕр-иу кодтой бӕрӕгбӕттӕ? Кӕрӕдзимӕ Фылдӕр цыдысты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Фылдӕр дӕр цыдысты, иунӕгӕй йе ртӕ чъирийы ничи куывта, стӕй сӕ иунӕгӕй хӕргӕмӕ исчи куы рбаййафа, уӕд зӕгъдзӕни, ай сусӕг хор у, зӕгъгӕ. Афтӕ дӕр ма дзырдтой, нӕ цас фылдӕр уазджытӕ ӕрбацӕуа ацы къуыри хӕдзармӕ, уыйбӕрц амондджындӕр уыдзӕни. Амондджындӕр, бӕркадджындӕр. Гъер ды той сӕ скъоладзаутимӕ дӕр фӕкусыс, нӕ ӕрыгӕттимӕ. Уыдон та куыдтӕм кӕсы? О, бирӕ азты фӕкуыстай. Куыдтӕм кӕсы? Уыдон зонынц ацы бӕрӕгбоны тыххӕй? Ну, ӕртӕккӕ зонынц. Ӕз куы зӕгъын, махӕн ницы дзырдтой. Махӕн Хуыцау нӕй, зӕд нӕй, ууыл нӕ ахуыр кодтой. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ ног предмет, бынтон ног дӕр нал у, ныр иу 20 азӕй фылдӕр ӕз ма мӕхӕдӕг дӕр лӕвӕрдтон традиция обычаи осетинского народа. Культурӕ. Ӕмӕ ӕрфыццаг азӕй куы райӕг кодтой, дын нӕдӕр программӕ уыди, ницы йын уыди. Ӕмӕ афтӕмӕй мӕнмӕ радтой, мӕ цы кодтаин, уый нӕ зыдтон, мӕ сӕ сеумӕй райдыдтон бӕрӕгбӕттӕй. Марды гъдӕуттӕй алы пятый къласӕй одиннадцатитӕм ӕмӕ уыдон куы фестӕм, уӕд уый фӕстӕ сын афтӕ зӕгъын, йе ныр зӕгъын, нӕ мӕрдтӕ рухссагонд, Уыдоны кой бакодтам, та зӕгъын, царды кой кӕнын хъӕуы. Одиннадцатый кълас абоны хуызӕн мӕ цӕстыл уайы мӕ сын афтӕ. Ныр та зӕгъын, чындз ус курыны кой ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ чызг скъӕфтӕй райдайӕм. Ӕз иу лӕппу уыд Ксойтӕй, мӕ дын афтӕ ручкӕ риут мӕ ручкӕ уӕзгъты ма хӕссут. Уый хорз темӕ у. Абон дӕр ма ус нӕма ӕрхаста. Нӕма Фыстытӕ кӕсы ӕндӕр хабӕртты. Практикӕйы хуызӕн нӕ, нӕ? Фӕлӕ уый фӕстӕ программӕ та тынгдӕр дзы культурӕ ӕгъдӕутты тыххӕй дзы уыйбӕрц нал и по программе. Фӕлӕ уӕддӕр дзурынц. Куы зӕгъын, мах куы ахуыр кодтам, уӕд кой дӕр нӕ уагътой. Фӕлӕ дзуары бынмӕ табу йӕхицӕн уӕд уырдӕм дӕр цӕуыны бар нӕ уыди. Фӕлӕ ныр та алцы бар дӕр радтой, хорз у. Тося, абон дӕм кӕсынц Ирыстоны цӕрджытӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл цы раарфӕ кӕнис? Бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кӕнин ӕппӕты разӕй бӕстӕ сабыр уӕд. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цы хабӕрттӕ цӕуы. Ӕхсӕв дӕр куы фӕхуыссын, уӕддӕр фӕзӕгъын, Хуыцау, сабырдзинад. Цыфӕнды мӕгуырӕй дӕр сабырдзинад, стӕй мӕнӕ ацы нӕ байрайгӕйы низӕй хызт куыд уӕм, ӕндӕр доны мӕ дзулӕй дӕр цӕрдзыстӕм. Нӕ кӕстӕртӕ уыцы уавӕрӕй хызт уӕнт. Уымӕн ӕмӕ тынг ӕвзӕр хабӕрттӕ хӕсты заман мах хъӕуӕй цас адӕм азти дыууӕ бонмӕ 100 хӕдзар йеддӕмӕ нӕ уыдыстӕм рӕстӕгуыны Ӕмӕ дыууӕ бонмӕ ацыдысты ӕртиссӕдзӕй. Уыдонӕй ма фӕстӕмӕ дыууӕйы ссыдысты. Йе рхӕст цы пайда у, ууыл ахъуыды кӕнут. Ӕмӕ Хуыцауы уазӕг, Хуыцау мауал рауадзӕд ахӕм хӕст. Махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, Альбинӕ, дуне сабыр куыд уа, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у. О, дӕуӕн стыр бузныг, Тося, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, кӕстӕрты раст фӕндагыл кӕй ӕвӕрыс, ирондзинад кӕй парахат кӕныс, нӕ культурӕимӕ сӕ кӕй зонгӕ кӕныс, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Алина, Ой. цӕмӕй тыхсыс, цӕмӕй? Альбина, ӕз мын ацы дарӕс кӕд балхӕдтон, уый зоныс? Зымӕджы размӕ. Мӕ мын уӕрӕх бадти, ныр та хер хъуамӕ скӕнон, мӕ дарӕс иууылдӕр мӕ гардеробы ривон. Уый дӕр у дӕ бон, фӕлӕ мӕммӕ гӕсгӕ ӕндӕр фӕндаг дӕр ис равзарӕн. Зӕгъӕм, Зӕгъӕм? Диетолоджы зонындзинӕдтӕй спайда кӕнын. Диетолог, Альбина. Диетолог тынг хорз уаид, тынг хорз. Уӕлдайдӕр та скъуыри, ныртӕккӕ алы бон дӕр лауызтӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ сойӕ сӕрст. Уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ тынг ахаддзысты дарӕсыл дӕр, нӕ? Куыд фӕбӕрӕг уыдзысты адӕмыл уыцы лауызтӕ, уый та нын чи радзурдзӕн, уый у абон нӕ студийы уазӕг, дохтыр Джыккайты Ангелина. Хонӕм дӕ дӕ хорзӕхӕй. Алхонгӕс нӕм цу. Цас фарстатӕ ми Ангелинӕмӕ. Мӕ дарӕс нал ивын. Ер Ангелина уырсы къуыри райдыдта нӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕм ахӕм фарсти ӕхсырӕй продукттӕ бирӕтӕ нӕ пайда кӕнынц. Зӕгъынц, зиан хӕссынц нӕ организмӕн. Уӕлдайдӕр та ӕнӕсойы чи сты, уыдон. Ды куыд зӕгъыс, раст у уый ӕви нӕ? Бынтон афтӕ зӕгъӕн нӕй. Ӕхсырӕй бынтондӕр нӕй гӕнӕн, ма дзы спайда кӕной адӕм, афтӕ дӕр нӕй гӕнӕн. Фӕлӕ бирӕтӕн ис ӕхсыры ис аллерген. Куыд ӕй зӕгъон, йе уырыссагау белок коровьего молока. Уый хӕссы бирӕ адӕмӕн зиан, в виде аллергии. Кӕцыдӕртӕ дзы буары низтӕ, чи рафады, ахӕм низтӕ, иннӕтӕ та улӕфӕнтӕ, зӕгъгӕ, уыдонӕн нӕй хӕрын ахӕм хӕринӕгтӕ, ӕхсыримӕ баст чи вӕййы. Фӕлӕ къаддӕр сойӕн йӕ процент къаддӕр кӕм вӕййы, уыдон кӕмӕн сты пайда, кӕмӕн та иутӕн пайда сты, иннӕтӕн та зиан хӕссынц. Цӕй тыххӕй хӕссынц, уый тыххӕй ма бирӕтӕ рынчын чи сты, сӕкӕры низ кӕмӕн и, тугдадзинты низ кӕмӕн и, уыдонӕн стыр процент уыцы сойӕн хӕрӕн нӕй. Раздӕр-иу афтӕ дзырдтой, йе ссӕдзӕм ӕнусы фӕндзай азты уыцы теорийӕ тынг рапарахат ис. Фӕлӕ йе рфӕстаг 20 азты та иннӕрдӕм дзурынц. Уыдон арӕх куы хӕра адӕймаг, уӕд цы рауайы? Фыццаджыдӕр, уырыссагау куыд зӕгъа, иронау нӕй ратӕлмац кӕнын. Нарушение обмена веществ. Уый фыццаджы. Дыккаджы та арӕхдӕр чи хӕры, ахӕм къаддӕр проценттимӕ хӕринаг. Уыдон сӕ царды мидӕг хойбӕрц хъӕлдзӕг нӕ вӕййынц. То есть депрессии тынг арӕх. Стӕй йӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сывӕллӕттӕ куы рӕзой, мӕ уыцы процент къаддӕр куы уа ӕхсыры дӕр, уым та цы ис фыццаджыдӕр кальций, строительный материал для костей. Стджытӕн. Мӕ сывӕллӕттӕ уыдон куы хӕрой алхатт, уӕд се стджытӕ кӕнынц лӕмӕгъ. Сӕттгӕ дӕр арӕхдӕр кӕнынц. Кӕмдӕр зылын свӕййынц сӕ астӕуыхъӕд. Се стджытӕ сылгоймӕгтӕн, зӕронд адӕмӕн та остеопороз кӕй хонынц, уый. Уый дӕр кальций фаг нӕ кӕны ӕмӕ уый тыххӕй вӕййы. Иннӕрдыгӕй та кӕй хъӕуы фылдӕр процент сойджын хӕринаг нӕ спортсменты. Дыккаджы та, куыдӕй загътон, афтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй. Ӕнӕ ӕхсырӕй продукттӕй нӕй гӕнӕн, уый бамбӕрстам. Се ппӕты дӕр хъӕуынц. Сӕрмагондӕй хъӕуы дохтыртимӕ аныхас кӕнын, уый фӕдыл дӕр нӕ, ӕвӕццӕгӕн? Алцӕмӕн дӕр хъӕуы бӕрц. Куы уа бӕрц, Уӕд уже ӕнцондӕр у, ӕнцондӕр архайын у алы хабары. Хъуамӕ йӕ зонай, цӕмӕй у рынчын адӕймаг, предпочтение иронау куыд у, фылдӕр цы уарзы, фылдӕр зӕрдӕмӕ цы цӕуы, стӕй куыд усвоение продукта. Цы йын батайдзӕнис хуыздӕр, не хуыздӕр, уый. Ервӕдӕ зӕгъ-ма, Ангелина, ацы къуыри алы бон дӕр хӕрӕм лауызтӕ, сойӕ сӕрст дзӕбӕх, ой, куыд фӕбӕрӕг уыдзӕнис адӕмыл, нӕ организмыл, зӕгъ-ма. Тӕхудиаг уыдон сты, алы бон сӕ чи хӕры, фӕлӕ афтӕ дӕр нӕй, алы бон сӕ чи хӕра, кӕмӕн рӕстӕг нӕ вӕййы. Ды уыдонмӕ нӕ хауыс? Ӕз уыдонмӕ нӕ хауын. Уыйбӕрц рӕстӕг мын нӕ вӕййы. Уыйбӕрц рӕстӕг нӕ вӕййы сӕ кӕнынмӕ. Хӕрынмӕ ма чидӕр уазӕгуатмӕ дӕр фӕхондзӕни, фӕлӕ хӕдзары уыйбӕрц рӕстӕг нӕ вӕййы, стӕй хӕдзары куы нӕ уай, уӕд. Фылдӕр мӕ чызджытӕ фӕкӕнынц. Фӕстаг дыууӕ азы уыдон скодтой, уыдон бар сӕ бауагътон. Хорз у, ноджыдӕр ма йӕ зӕгъын, алцӕмӕн дӕр бӕрц хъӕуы. Лауызтӕ алыхуызон сты. Хер сӕ хуылфы цы вӕййы? Ссад, ӕйчытӕ, зети, сӕкӕр. Уалдзӕджы дӕ дзаума куы раласай, уӕд дӕ куыд фӕнды? Альбина, цӕмӕй уай рӕсугъд. Бӕргӕ нӕ фӕнды, бӕргӕ. Ма сӕм дзӕбӕх куы фӕкӕсат уӕлауызтӕм, уӕд уый фӕстӕ та спортзалмӕ хъӕуы цӕуын арӕхдӕр. Алцӕмӕн дӕр бӕрц хъӕуы. Хорз у, хорз хъуыддаг у. Хиуӕтты ӕрбахон, дӕ сыхӕгты ӕрбахон дзӕбӕх семӕ фӕбад. Уый дӕр хорз хъуыддаг у, адӕймагӕн ӕхцон у йӕ зӕрдӕйы. Ангелина, куыд дӕм кӕсы, хистӕртӕ афтӕ зӕгъынц, ома адӕймаг йӕ кары куы бацӕуа, хистӕр кар дӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ мӕнӕ зӕгъӕм мӕ хуызӕн ӕмӕ афтӕ вӕййы ӕмӕ арӕх ома Афтӕ ис гӕнӕн, зӕгъӕм, диетӕтыл бадын. Уый раст хабар у дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, ас фӕстаг рӕстӕг хой апарахат и. Диетӕ дӕр хорз у, фӕлӕ куыдӕй зӕгъӕм, алчидӕр ӕй хъуамӕ ӕмбара йӕхи буарыхъӕд, йӕ куыд исы, уый. Раст куыд у. Алчидӕр афтӕ нӕ фӕнымайы, уыцы калоритӕ кӕй хонӕм, нӕ? Белки, жиры, углеводы. Сой. Ӕнӕмӕнг сӕ нымайын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг сӕ нымайын чи сӕ банымайдзӕн алы бон? Ахӕм адӕм дӕр куы ис. Фӕцӕуынц дохтыртӕ ӕмӕ сын банымайынц уыдӕттӕ. Кӕй нымайын хъӕуы, уыдон иу хатт ма зӕгъын, сӕкӕрниз кӕмӕн и, уыдон фыццаджыдӕр. Стӕй нымайын дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ адӕймаг раздӕр ирон адӕм куыд уыдысты, Цыфӕнды хормаг уӕддӕр цӕрдхуыз хормаг хуыз нӕ афӕлы. Мӕ гыццыл къаддӕр уый хуыздӕр у фылдӕрӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ер Алинӕ уый диетӕйы тыххӕй бафарста нӕ, фӕлӕ ма ацы мӕй ком фӕдарынц бирӕтӕ нӕ. Уый та куыд фӕбӕрӕг вӕййы, зӕгъ-ма, адӕймагыл? Ома бирӕ витаминтӕ ӕххӕст нӕ вӕййынц, нӕ? Ком фӕдарынц, мӕ размӕ йӕ загътой уже дыууӕ къуыри вӕййы комбӕттӕны размӕ. Раздӕр ком бабӕттынц дзидзайы хӕринагӕй. Стӕй бабӕттынц ком фыды комбӕттӕн. Дыккаг та урсы къуыри, цӕрвкъахӕн, уӕд фӕхӕрынц урс хӕринӕгтӕ, нӕ ӕхсӕр, нӕлхӕ, дарддӕр цы ӕхсырысӕртӕ, къӕдор, Инджын дӕр ма хонынц къӕпи, мисын, ахӕм хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ дарддӕр мах Ирыстоны адӕм раджы рацыдысты чырыстон динмӕ. Мӕ арӕх чи фӕкӕны уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ куыд ӕй зонынц, алы аз дӕр чи фӕдары ком, уыдонӕн кӕмдӕр ӕнцондӕр у. Фӕлӕ йӕ райдианы чи райдайы, уыдонӕн зындӕр вӕййы. Сабыргай, гыццылгай хъуамӕ уыцы хъуыддагмӕ бацӕуой. Ӕрмӕст дзы хӕринаджы кой йеддӕмӕ дзы уды сыгъдӕгдзинад хъӕуы. Хуыцаумӕ кувын дӕр. Стӕй дӕ зӕрдӕйы уаг Дӕ алыварс цы адӕм и, уыдонмӕ дзӕбӕхӕй ракӕс, фыдкой ма кӕ. Уыдон иудӕр иумӕ сты, ӕрмӕст хӕринаджы кой нӕ вӕййы ацы хабӕртты. Фӕлӕ гыццылгай кӕмӕн ӕмбӕлы, уый дӕр алкӕмӕн дӕр не мбӕлы. Йе рынчын адӕмы нӕ сауджынтӕ дӕр ӕй зонынц, бирӕтӕ чи сӕм фӕцӕуы, прихожантӕ кӕй хонӕм, уыдоны дӕр фӕзонынц, кӕмӕн ӕмбӕлы, кӕмӕн не мбӕлы. Рынчын адӕм. Сывӕллонӕн та? Ӕнхъӕлмӕ чи фӕкӕсы, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ, нӕ? Сывӕллӕттӕ. Уыдонӕн кӕмдӕр нӕй гӕнӕн афтӕтӕ. Кӕмӕндӕр ис, куыд ӕй фӕзӕгъынц, послабление. Уыдонӕй хуыздӕр радзуриккой мӕ бӕсты. Фӕлӕ афтӕ дарддӕр. Йе ргом куы фӕдарынц, уӕд фылдӕр се ргом углеводтӕм аздахынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Дзулмӕ ӕнӕмӕнг зарӕх фехъусын, фылдӕр сау дзулӕй фӕпайда кӕнынц. Афтӕ ӕнхъӕлынц, уый пайдадӕр у. Цӕг афтӕ у, стӕй цӕмӕй? Цӕмӕй фӕкӕсынц, ӕрмӕст углеводтӕ нӕ вӕййынц, фӕлӕ халсартӕ, дыргътӕ. Уыдон нӕ хӕрынц мархойы хӕринаг, дзидза, ӕхсыр, нӕлхӕ, ӕйчытӕ, уыдон нӕ хӕрынц. Ӕрмӕстдӕр мах сӕ ранымайӕм иу хатт дӕр, стӕй дзулмӕ рацӕудзӕн хъӕдур, давонджын, къабускаджын, насджын. Уыдӕттӕ, уыцы халсартӕй конд хӕринӕгтӕ. Уыдон фӕхӕрынц. Ер дарддӕр дзулмӕ куы рацӕуы, уӕд урс дзул кӕмӕн у пайда, сау дзул кӕмӕн у пайда. Урс дзулы фылдӕр ис калоритӕ. Уым ис фылдӕр, куыд ӕй зӕгъон, клейковина, глютен, кӕцытӕ дӕттынц царды мидӕг, во-первых, фыццаджыдӕр адӕймаг дзы тагъд ӕфсӕды. Мӕ йӕ сӕкӕр суӕлӕмӕ вӕййы, йӕ туджы, мӕ йӕм цӕрын ӕрцӕуы, хъӕлдзӕгдӕр свӕййы, йӕ тыхтӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Ой, уымӕй хорз у. Фӕлӕ ӕгӕр тагъд сӕ адӕймаг, адӕймаджы буар йӕ батайын кӕны. Ӕмӕ ой цӕмӕ, цӕмӕн ӕвзӕр у? Уӕлдай уӕз адӕймагӕн, стӕй кӕм нӕ хъӕуы, хосы рӕтты сбады, кӕй нӕ хъӕуы, уыцы уӕз нӕ. Стӕй Уайтагъд фӕстӕмӕ сӕххормаг вӕййы адӕймаг. Адӕймаг раздӕр, о, раздӕр сӕххормаг вӕййы. Фӕлӕ цӕмӕн, кӕмӕн хорз у урс дзул, йӕ ӕхсӕны кислотность бӕрзонд кӕмӕн у, уыдонӕн хорз у. Ӕрмӕст хъуамӕ уа гыццыл хусгонд, тӕвдӕй нӕ, фӕлӕ дыккаг бон чи уа, ахӕм дзул, хусгондӕй. Уый фылдӕр пайда хӕссы йӕ буарӕн, йӕ ахсӕнӕн. Дарддӕр йе урс дзул фылдӕр кӕмӕн пайдагӕнӕн ис ӕнӕ зианӕй йӕ буарӕн сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй уыдон уарзынц алы хӕринӕгтӕ ссадӕй конд нӕ. Йе рсау дзул та куыд у, уый та къаддӕр калоритӕ дзы и, стӕй уыцы глютен чи у, уый сывӕллӕттӕн дӕр бирӕтӕн пайда нӕу, уый тыххӕй ис ахӕм сывӕллӕттӕ иу, 101, кӕцытӕн хорз нӕ тайы уый. Ӕмӕ уыдонӕн безглютеновая диетӕйы ахӕм дӕр вӕййы. Ер уыцы сау дзул чи у, ӕгӕр бӕрзонд кислотность кӕмӕй, уыдонӕн нӕй хӕрӕн бирӕ. Уый тыххӕй ма хой дӕр хос 150 граммӕй фылдӕр дзы нӕ хъӕуы уод хӕрын уыцы дзулӕй. Иу хатт дӕр ма зӕгъын, алцӕмӕн дӕр хъӕуы бӕрц. Ӕмӕ ӕнӕ дзулӕй та бынтон афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ иуӕй-иу адӕм афтӕ фӕзӕгъынц, ома дзулмӕ ӕппындӕр нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Уый рӕстӕгмӕ. Нӕ мӕ уырны, ахӕм адӕм ис, уӕддӕр фыццаджыдӕр дзул. Кӕддӕр Вот кӕддӕр искуы фӕрӕдидзысты. Бон нӕ бахӕрой, къуыри нӕ бахӕрой, уӕддӕр ӕнӕдзулӕй гӕнӕн нӕй. Ангелина, гыццыл раздӕр скодтай халсартӕ ӕмӕ дыргъты кой, ӕмӕ мӕм ахӕм фарст фӕзынди. Уыдон та цас нӕ хъӕуы, уыйбӕрц хӕрӕм, диетӕйы куы уӕм, ком куы дарӕм. Стӕй ма ахӕм фарст, мӕнмӕ гӕсгӕ комкоммӕ эфиры нӕм чи кӕсы, уыдонмӕ тынг цымыдисаг кӕсы ныртӕккӕ уый. Халсартӕ ӕмӕ дыргътӕй ӕлвӕст дон ис нуазӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй мӕ дохтырты цӕстӕнгас адих, иутӕ зӕгъынц пайда у, иннӕтӕ зӕгъынц нӕ. Ды куыд ӕнхъӕлыс? Ӕз куыд бамбӕрстон, куыд дӕ фарста сок кой кӕныс. О, свежевыжатый кӕй хонынц Свежевыжатый сок дӕ хӕдзары кӕй скӕнай? О. Халсартӕй? Халсартӕй, дыргътӕй. Уый у. Фӕлӕ дукани кӕй балхӕнай, уымӕ ма ис фарстатӕ. Йӕ хуылфы цы и, уый. Фылдӕр дзы ис сӕкӕр. Фылдӕр дзы ис алы консерванттӕ. Сывӕллӕттӕ куы рбацӕуынц, уӕд сын афтӕ фӕзӕгъын, чипсытӕ уарзут, алцыдӕр уарзут. Асыгъдӕг ма кӕнут картоф мӕ йӕ тӕбӕгъыл ӕрывӕрут. Мӕм бакӕсут иу цалдӕр боны. Цал боны уым фӕлӕудзӕни? Ацъӕх уыдзӕни, бамбийдзӕн, афтӕ дарддӕр нӕ. Адон та уын цас лӕууынц? Мӕй фылдӕр, ноджыдӕр. Цӕй тыххӕй? Цыдӕр конд сыл ис, мӕ уый тыххӕй нӕ сӕфынц, афтӕ нӕу. Мӕ фыццаджыдӕр мадӕлтӕ мӕ фыдӕлтӕ хъуыды кӕной хъуамӕ, сӕ сывӕллӕттӕн цы дӕттынц хӕринагӕн, уый тыххӕй мӕ фылдӕр хай ноджыдӕр ма зӕгъын, аллергитӕ тынг сарӕх сты. Цӕуыл рафадой, цӕуыл сӕ улӕфт ӕхгӕна, уый бӕрӕг нӕй, кӕцы рӕстӕг. Мӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Дзулы тыххӕй ма мӕ иу фӕндыди цыдӕр зӕгъын, мӕнӕ бирӕтӕ сау дзул, зӕгъгӕ, мӕнӕ Бородинский дзул уарзынц. Мӕ Бородинский дзул вообще, дзул вообще-то у десерт, десертный. Стӕй дзы ноджыдӕр бакӕнынц мӕнӕ хуыздӕрӕн, йӕ ад ын фӕхуыздӕр кӕной. Вообще мӕнӕ продуктӕн сӕ сой процент къаддӕр кӕмӕн у, уыдон цӕмӕй уыдон адджын нӕ вӕййынц, зын хӕрӕн сты. Мӕ цӕмӕй ӕнцондӕр хӕрӕн уой, уый тыххӕй дзы уӕддӕр истытӕ бавӕрынц. Кӕм фылдӕр сӕкӕр, кӕм фылдӕр цыдӕр добавкӕтӕ ма дзы скӕнынц, мӕ уый тыххӕй йын йӕ ад чи у, фӕхуыздӕр кӕнынц. Мӕ дзы адӕймаг къаддӕр бӕсты фылдӕр бахӕры. Мӕ йӕ хой не мбары. Фылдӕрӕй бахӕры. Мӕ йын уӕддӕр пайда нӕу. Мӕ мӕн ацы Бородинский дзул чи бирӕтӕ дзы сывӕрынц, нывӕрынц хыссӕй, значит, это цы хуыйнынц? Цавӕрдӕр хъацӕнтӕ, нӕ? Цы хъацӕнтӕ. Цы хуыйнынц иронау ферох мӕ сты. Семечки. О, алыхуызӕттӕ, нӕ? О, алыхуызӕттӕ. Мӕ уыдон дӕр сын, фӕлӕ уыдон дӕр сойджын сты, уыдонӕн дӕр сӕ калоритӕ фылдӕр сты. Ерангелина. Алчидӕр, кӕмӕн кӕй фӕнды, йӕ уӕз ӕрхауа, уыдонӕн ахӕмтӕ хӕрӕн нӕй. Нӕ сӕ хӕрдзысты. Уӕлдайдӕр ӕз. Ангелина, гъер абоны бӕрӕгбонмӕ, ацы къуырийы бӕрӕгбонмӕ куы рахизӕм, зӕгъ-ма, дӕуӕн цы у, цы нысан кӕнынц уыцы ӕрвкъахӕнтӕ? Ну, цы нысан кӕнынц? Зымӕг фӕци. Дарддӕр уалдзӕг. Уалдзӕг у иу ныфс адӕмӕн. Сулӕфынц, цыдӕр ног фӕндтӕ сӕм фӕзыны, цыдӕр ног хъуыддӕгтӕ сӕм фӕзыны. Ӕцӕгӕн уый. Ӕндӕр ныры рӕстӕджы зын рӕстӕг, зын уавӕр у, алчидӕр ӕй зоны, алчидӕр дзӕбӕх уӕд, Хуыцау фӕдзӕхст уӕд. Фӕлӕ гыццыл адӕймаг бӕрӕгбон уый тыххӕй скӕны ӕмӕ йӕ зӕрдӕ йӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕна, йӕ схаджы йӕхи уыны. Уӕдӕ махӕн Кӕимӕ кусы, уыдон. Ангелина, махӕн та цымыдисаг уыди, цымӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ та, уыдонӕн та цы нысан кӕны сӕрфтӕ къахӕнмӕ, уыцы ӕрмӕгмӕ мах бакӕсӕм, нӕ? О, стӕй та раздӕхдзыстӕм. Мах гыццылтӕ куы уыдыстӕм, уӕд-иу нӕм хъӕуы алы хӕдзарӕй дӕр хъӕр кодтой, рауай ма дын царвы къах радтон ӕмӕ ӕндӕр царвы къӕртт радтой ӕмӕ стӕй ноджы цыдӕр лӕвӕрттӕ ӕмӕ-иу ахӕм рӕсугъд афтӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ мах кӕддӕриддӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, кӕд уыдзӕни. Стъӕлттӕ сывӕрынц ӕмӕ уым вӕййы чъиритӕ, царв ӕмӕ ацы къуыри вӕййы мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн уалдзӕгыл адӕм куыд бацин кӕной, йӕ уый тыххӕй. Цы заманты цыди йӕ уыцы бӕрӕгбон, уым фыдызгъӕл нӕ хордтой. Уый у мӕнӕ Америкмӕ уыди ахӕм ахуыргонд Шелтон, ӕмӕ йӕ уыцы, по-моему, Сиднey Шелтон, ӕмӕ раздельное питание уый адӕймагӕн у, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ йӕ диетӕ. Сӕрфкъахӕн тыххӕй зӕгъыс? Масленица, куыд фӕдзурынц уырыссӕгтӕ, Масленица раздӕргӕ ӕз ирон бӕрӕгбоныл нӕ нымайын. Ӕмӕ уый тыххӕй бӕлвырдӕй нӕ бӕрӕг кӕнын. Мӕхи тыххӕй зӕгъдзынӕн. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цы зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ ӕмӕ цы стыр нӕ кадджын Хуыцауи, уыдонмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг кӕнын, фӕлӕ Масленица ӕмӕ йе мхуызон бӕрӕгбӕттӕ се мхуызон нӕ нымайын. Цыхт-иу рывӕрдтой тымбыл хъӕбӕр цыхт, царв-иу рывӕрдтой бӕрӕггонд. Ер сӕрфкъахӕнтӕм чи ӕвӕрд уыди, ёй рахастой-иу ӕмӕ ёй рывӕрдтой. Сӕрды кӕрон-иу цӕттӕ кӕнын байдыдтой хом царв, хом царвӕй та-иу кодтой царв, уыдон бавӕрдтой. Мӕ сӕ мӕнӕ ацы бӕрӕгбонмӕ систой, скъахтой сӕ, мӕлаустӕйттӕ кодтой, дзаджджын уӕлибыхтӕ, цӕхӕраджынтӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ дзыкка, ома урсы хӕрниагмӕ цыдӕриддӕр хауы, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ лауызтӕ тынг адджын вӕййынц, фӕлӕ йе руалдзӕджы та цавӕр хӕринӕгтӕ хъӕуы хӕрын дӕумӕ гӕсгӕ? Фылдӕр цы хъӕуы? Ранымадтам сӕ ком чи нӕ дары, уыдонӕн алцыдӕр ис хӕрӕн. Фӕлӕ ком чи дары, уыдон халсар дыргътӕ фылдӕр халсартӕ. Зӕгъӕм, зымӕджы Стӕй ма ноджыдӕр крупа хуыйны иронау. Цы зӕгъыс? Крупа. Алыхуызӕн еттӕ нӕмгуытӕ, нӕ? Нӕмгуытӕ у. Уыдон дӕр источник витаминов группы Б для сердца. Зӕрдӕйӕн пайда сты, нӕ? Мӕн та ма цы фӕнды базонын, Ангелина. Гъер афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, дон нӕ бирӕ хъӕуы нуазын. Алы дыккаг адӕймаг дӕр йӕ разы хӕс сӕвӕрдта ӕнӕмӕнг бон дыууӕ литры баназа, фӕлӕ ма зонын тынг бирӕ адӕм ӕртӕккӕ се ргом раздӕхтой, ома хуымӕтӕг доны бӕсты нуазынц алыхуызӕн, мӕнӕ бады кӕй хонӕм, уыцы нуазинӕгтӕ. Уый та цас пайда у? Тынг цымыдисаг вопростӕ фӕдӕттыс. Адӕймаг сын тагъд дзуапп ӕрхъуыды кӕнын афтӕ. Ома уӕддӕр пайдадӕр цы у? Хуымӕтӕг дон? Ӕрмӕстдӕр доны тыххӕй цӕуы дзырд дон. Бадтӕ сты алыхуызон. Хосы бӕсты дӕр цӕуынц. Хосы бӕсты цӕуынц? Бады. Биологически активные добавки. Хос дӕр дзы ис, бирӕ хостӕ. Ома сӕ дыууӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн пайда сты. О, пайда сты, фӕлӕ иу хатт дӕр ма зӕгъын бӕрц алцӕмӕн дӕр. Куыддӕриддӕр дохтыр зӕгъай, афтӕ. Цас хъӕуа йӕ курс, уыйас. Фылдӕр ӕгӕр-ӕгӕр дӕр хорз нӕу. Кӕмӕн тайы, куыд тайы, уый дӕр зонын хъӕуы, зонын хъӕуы. Алина, бамбӕрстам ӕй, нӕ абон нӕ дохтыры уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Сӕйраг хатдзӕг ахӕм. Сӕйраг хатдзӕг скӕнӕм, алцӕмӕн дӕр хъӕуы бӕрц. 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 Ӕмӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы бӕрц. Куыд зонат, бӕрц, ахӕм арфӕ уӕд. Нал мӕ рхондзыстут. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, стыр бузныг дын уый тыххӕй. Мах цыбыр рекламӕмӕ рахизӕм. Эх, ӕмӕ дӕм ком дарын. Цы дӕ дзурыс, Альбина, цы? Мӕнӕ мӕм ацы гыццыл торт нӕ кӕс-ма йӕм, нӕ, ӕнӕ, ӕнӕ, ницы хуызы. Кӕс-ма, цы дзӕбӕх у, Альбина. Алина, кӕд ком нӕ дарыс, уӕддӕр ацы къуырийы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ адджинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ лауызтӕ хӕрын хъӕуы ӕнӕмӕнг алы бон дӕр. Бӕргӕ хӕрин, Альбина, фӕлӕ кӕм и, дӕ абоны лауызтӕ кӕм сты, зӕгъ-ма. Цом-ма, Алина, адзурынӕй бирӕ бакусын хуыздӕр. Абон сӕ нӕхӕдӕг афыцдзыстӕм. Чи нын ӕххуыс кӕндзӕн, уый та у нӕ равдысты уазӕг Тотыккаты Рая. Ӕз цӕттӕ дӕн, цом. Рахиз йемӕ дӕ базонгӕ кӕнон. Цом. Рая, алы боны гас нӕм цу. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Йӕ хорзӕх уӕд сымах дӕр. Зӕгъ-ма, цы нысан кӕны дӕуӕн ацы къуыри? Ацы къуыри у лауызтӕ кӕнӕн, масленица уырыссагау, ирӕттӕн та сӕрфкъахӕнтӕ. Махмӕ кодтой ӕртӕ кӕрдзыны алхатт дӕр сӕрфкъахӕнтӕ ӕмӕ-иу царв алы бӕрӕгбонмӕ дӕр бацӕттӕ кодтой. Мӕ иууылдӕр райдыдтам кӕнын афтӕ лауызгӕнӕнтӕ ӕмӕ уын ныртӕккӕ ӕз куыд зонын, уый уын бацамондзынӕн. Дӕ хорзӕхӕй! Ӕмӕ уын мӕнӕ ӕз ӕрмӕстдӕр хӕринаг кӕнын. Микрофон. кӕнӕм. Ӕмӕ фыццаджыдӕр хӕринаг куы кӕна адӕймаг, йод хъуамӕ цы зӕрдӕйы зӕрдӕ хъуамӕ хорошее настроение, с хорошим настроением. ахаст хъуамӕ хорз Дзӕбӕх мӕ ход дӕ хӕринаг дӕр ма алцыдӕр дын тынг хорз рауайдзысты. Фыццаджыдӕр хӕринаг уа рӕсугъддзинад, стӕй уӕд хъуамӕ уа тынг куыд ӕй зӕгъон? Хӕрзад. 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 Райӕ бахатыр кӕ дӕ хорзӕхӕй. Ды уӕд архайгӕ кӕн, сиры рӕстӕг цыбыр у, цӕмӕй нӕ сихор хӕрды йӕ афоныл бацӕттӕ уа. Ӕртӕккӕ уын зӕгъдзынӕн. Цавӕр хъацӕнтӕ ӕрбахастай, цы кусдзынӕ? Кӕндзынӕн лаустӕ, блинчики, заварные. Заварные? О, заварные. Это мой секрет. О, мӕнӕ фыцгӕдон, фыцгӕдон. Фӕлӕ цы фыццаджыдӕр? Ӕз ӕвӕццӕгӕн хъуыддаргӕ кӕнын. Мӕнӕ хай Тӕккӕ дын адзӕбӕх кӕндзыстӕм. Цӕмӕй дӕ ныхас хуыздӕр хъуыса, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Емӕ ичта састам нӕ цыппарайчы. Лӕмбынӕг кӕсӕм нӕ, Альбина? Афтӕ загътай, сусӕг ома секрет у, нӕ? Мӕнӕн ӕй абон раргом кӕндзӕн? Раргом кӕндзӕн цыдӕриддӕр зонын ӕмӕ цыдӕриддӕр бирӕ блинчиктӕ фӕкодтон, фӕлӕ ацы рецептӕй хуыздӕр нӕй. Мӕ уӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн, мӕ се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр. Херзы ныппӕрстон. Фыскадонимӕ. Фыскада, Фыскадонимӕ. Ичтӕ нывӕрдтам, нӕ? Херзы иу уидыг, мӕнӕ цайы уидыг, сбӕрзыстӕм цӕхх. Фыссут, фыссут, зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ. Иннӕ та ахӕм точно дӕр сода, сода. Ӕмӕ йӕ можно погасить. Афтӕмӕй дӕр ӕй ныккӕнӕн ис, уӕлдай ӕвзӕрдӕр нӕ фӕуыдзӕни. Ӕз фехъуыстон, сода ӕппӕты фӕстаг кӕнын хъӕуы. На'a, афтӕ кӕнын. Вот, а теперь 100 грамм жети. Жети, вот ложим от 100 грамм жети. Масахертаккай афтӕ ӕртӕккӕ дӕр миксерӕй сбивать кӕнынц, фӕлӕ сӕ мын афтӕ къухӕй дӕр куы сбивать кӕн. Ницы кӕны? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, алы фсинӕн дӕр йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ вӕййы. Мӕ сӕ нӕ фергом кӕнынц, цӕмӕй ӕрмӕст уымӕн дзӕбӕх уайой, ермӕ цӕмӕй хызгонд уой, мӕнӕ кружевные кӕй фӕхонынц, нӕ? Тӕнӕг. Ахӕмтӕ нын рауайдзысты? Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Ацахуыром, мах дӕр ацахуыром. Азмӕстам ӕддӕ масса. Теперь ӕхсыр. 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 О, ӕрдӕг ӕхсыр. Ӕрдӕг та уазал дон, уазал ӕхсыр, уазал дон. Ӕхсырӕй дам хъӕбӕргонд вӕййынц. Афтӕ фехъуыстон. Сылы хуыздӕр уды. Нӕ дӕ уый мӕ разы? Алцыдӕр хорз у. Куыд рауайынц, о, кӕмӕ цы уый, кефир дӕр, ӕхсыры цъӕрттӕ дӕр, алцыдӕр. Стӕй афтӕ кӕны, мӕнӕ ӕхпӕл ӕрдӕг дон, ӕрдӕг ӕхсыр. Ӕхсыр, о. Мӕ цӕсысмӕстӕм уӕд народная масса, да? Арӕх акӕныс ды хӕдзары? Арӕх. О, арӕх, о, куысты дӕр арӕх. Мӕ стӕй ссад. А ссад мӕнӕ хъуамӕ обязательно луаргӕ кислород дзы цӕмӕй бацуа ссады. Стӕй мӕн хӕспорфил. Дӕлуарӕн дӕр нырыккон дугмӕ гӕсгӕ федтай. Афтӕ ӕмӕ дзы кислород бацӕуы, ӕмӕ уӕд та ноджыдӕр воздушный дӕр вӕййынц дзӕбӕхӕй дӕр. Мӕнӕм сасиртӕ дӕр бирӕ куы и. Нӕ боны дын рагон сасир дӕр рахастаиккам, фӕлӕ кӕсыс. Ӕмӕ цӕмӕй афтӕ сызмӕстам? Можно по часовой стрелке. Миксерӕй зӕгъыс ӕрдӕбон загътай хуыздӕр змӕнтын. Ӕз та фехъуыстон. Къухӕй? Миксерӕй бынтон хыссӕ бынтон дзӕбӕх нӕ рауайы зӕгъынц. Рауайы алцыдӕр дзӕбӕх настроени дӕм фӕуӕд дын алцыдӕр дзӕбӕх рауайдзӕни. Уӕдӕ, уӕдӕ. Абон дӕ зӕрдӕйы ахаст куыд у? Тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Фыццаг хатт уӕм ӕрбацыдтӕн ӕмӕ нӕ телевидениемӕ ӕмӕ уын бӕрӕгбон ӕрцӕуы йӕ хорзӕх уӕд. Стӕй уӕд фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад. Дзӕбӕх уыд, хер куыд рӕсугъд стут, афтӕ куыд уат дзӕбӕх ӕмӕ Акодта мӕ хер та кипятком. Кипятоккой разводить. Уӕд уазал дон, уӕд ӕхсыр. Уазал ӕхсыр, уазал дон, ӕртӕйӕ кипяток. Ӕмӕ йӕ дзӕбӕх къуыбӕрттӕ дзы куыннӕ уа, афтӕ йӕ дзӕбӕх сызмӕста. Ды кӕцӕй базыдтай ацы рецепт, кӕмӕй федтай? Ацы рецепт куыстон рестораны. Ӕмӕ мын иу украинаг сылгоймаг тынг дзӕбӕх повар уыди. Ӕмӕ цал рецепты уыди, нӕ? 100 рецептов. Кӕцы рецептӕй дзы дзӕбӕхдӕр иу дӕр нӕ уыди. Вот. И всем я вот бахатыр кӕнут уырыссагты дӕр куы фӕлӕ ацы рецептӕй дзы хуыздӕр нӕ уыди ӕмӕ тынг дзӕбӕх блинчиктӕ рауайынц ӕмӕ сӕ тӕккӕ фендзыстӕм. Дӕ хорзӕхӕй нӕ тебӕ дӕр тӕвдон хъӕудӕн, нӕ? Тӕвдон. Тӕккӕ акӕндзыстӕм. Зӕгъ-ма, Рая, гер тынг ахсджиаг у, цавӕр тебӕйӕ архайӕм, уый? Уӕдӕ, уӕдӕ, обязательно, потому что адон специально блинчиктӕн вӕййынц. О, непригораемые, стӕй вӕййынц Кӕннод иуӕй-иу блинчикӕн дӕ ӕмӕ первый блинком Ӕмӕ дӕуӕн ӕнӕмӕнг мӕнӕ фыццаг лауыз нӕ рауайы? Иуӕй-иу хатт ӕвзӕр настроени куы уӕд ӕвзӕр уӕд андӕзы. Стӕй дӕм мӕн ӕвзӕр цӕстӕй дӕр чи рбакӕса, уӕддӕр андӕзы. Афтӕ дӕр вӕййы. Сымах хорз цӕстӕй кӕсут, мӕ тынг дзӕбӕх стут. Ӕмӕ Тӕккӕ фендзыстӕм куыд Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, нӕ тебӕ зети асӕрдын хъӕуы? Фыццаг ӕрмӕстдӕр ви? Фыццаг, фыццаг. Ӕндӕр мын ам нӕ ныккодтам. Ам конд ис уже. Ӕмӕ уый фаг у, нӕ? О, о. Азмӕстам ӕй, мӕ тӕккӕ. Нӕ тебӕ хъуамӕ тынг тӕвд уа, нӕ? Тынг, о, о, о. Куыд зӕгъыс, Алинӕ, цалынмӕ мах нӕ тебӕ дзӕбӕх тӕвд кӕны, уӕдмӕ, может, ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм? Ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Ӕмӕ афтӕ сындӕггай кусӕм, нӕ? Ӕрмӕгмӕ цалынмӕ кӕсӕм. Ӕз та ацӕттӕ кӕнон блинчиктӕ. Иумӕ мах дӕр дын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Хорз, хорз, хорз. Лауызтӕм сметанӕимӕ. Дизайнмӕ уарзын, фӕлӕ адджинагимӕ куы вӕййы, уӕддӕр хорзӕй. Ныфсы уарзын мах ӕппындӕр. Фылдӕр дзидзаимӕ ма сгущенкӕйӕ. Вареньеимӕ. Афтӕмӕй хӕрзад у. Дзидзаимӕ. Ирон адӕймаг цӕимӕ уарзы? Дзидза. Лауызтӕ хӕрын дзидзаимӕ. Адджинагимӕ нӕ уарзыс? Адджинаг дӕр уарзын. Сывӕллӕттӕн скӕндзынӕн, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг дзулы дзулӕйттӕ нӕ хӕрын, поэтому. Сметанаимӕ. Жижаимӕ, нурзӕхтонимӕ. Исты адджинӕгтимӕ? Ну, алцӕмӕ дӕр сӕ уарзын. Адджинагимӕ дӕр уарзын. Ницӕйм, афтидӕй. Или дзидзайм. Ӕртӕккӕ уырдӕм хӕрынмӕ фӕцӕйцӕудзынӕн. Сӕкӕр мӕхимӕ бирӕ сӕкӕримӕ йӕ нӕ уарзын. Ма нӕ мӕ зӕрдӕмӕ адджинагимӕ. Медимӕ может мне нравится. Уӕртӕ ма кӕс, Альбина, куыд сӕрӕн уазӕг нӕм и абон, кӕс-ма, цас рӕсугъд лауызтӕ кодтай. О, ӕмӕ? Ӕмӕ такая. Ныртӕккӕ хайдӕртӕ сисдзыстӕм, тынг рӕсугъд нын рауад. Йӕ кӕрӕттӕ куы абурой, дӕ иннӕрдӕм Альбина, цы тынг уарзын ахӕм эфиртӕ. Катай кӕнын райдыдтай. Эфиры фӕстӕ сайр кӕндзыстӕм, лауызтӕ, нӕ? Уӕдӕ. Мамӕ гӕсгӕ ма нӕ абон Райы сахуыр кӕндзӕн, куыд ис срӕсугъд кӕнын лауызтӕ, нӕ Райы? Уӕдӕ, обязательно. Уый дӕр Афтӕ ма нӕ фӕзӕгъынц Райы, царвӕй дӕр ӕй айсӕрдын фӕхъӕуы. Уӕдӕ. Чи нал хайа, чи царвӕй дӕумӕ пайдадӕр цы кӕсы? Кӕмӕ суа гъой, кӕмӕ суа царвӕй хуыздӕр ницы, топленый масло. Нӕ ирон царв. Афтӕ уымӕй хуыздӕр. Дӕхӕдӕг зоныс царв цӕгъдын? Куыннӕ зонын, алцыдӕр зонын хъӕугӕ. Уӕртӕ куыд рӕсугъд у, кӕс-ма, Агурыс, кӕс. нӕ лауыз. Тынг рӕсугъд рауадысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ, уымӕ не нхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, нӕ фӕлӕ уал мӕнӕ нӕхи лауызтӕй, дӕ хорзӕхӕй, ды тынг бирӕ азты фӕкуыстай хӕринаггӕнӕгӕй, ныр дӕр кусыс хӕрӕндоны. Мӕнӕн бацамондӕуӕй хуыздӕр дын Ӕз мын афтӕ рацӕуын Фӕивӕм та нӕ бынӕттӕ. Цӕимӕ кӕндзыстӕм лауызтӕ? Лауызтӕ кӕндзыстӕм ӕртӕккӕ творог. Иронау? Ирыстойнӕгты фылдӕр хай зӕгъы дзидзаимӕ уарзынц. Мах ницӕмӕн хъӕуы дзидза, нӕ махӕн абон ракӕс-ма. Мын цы цӕмӕй барӕсугъд кӕндзыстӕм, уый дӕр нӕм ис. О, уый дӕр нӕм алцыдӕр нӕм и. Стӕй хӕцы блинчиктӕ иуылдӕр кӕнынц, ваниль дӕр сыл фӕкӕнынц, стӕй сыл сӕкӕр дӕр кӕнынц. Мӕн ӕз та сыл сӕкӕр нӕ кӕнын. Цӕй тыххӕй уый зонут, уымӕн алкӕмӕн дӕр ванилин тоже на вкус, алкӕмӕн дӕр куыд у пусть добавок, сыл йӕхӕдӕг кӕнӕд. Мартакка мӕнӕ творогимӕ Мӕ сӕ тӕккӕ афтӕ адзӕбӕх кӕндзыстӕм. Ох, торт дӕр мӕ нал хъӕуы, Альбина. Ӕмӕ сӕ нӕ рӕсугъд. Ацы къуыри торт хӕрӕн нӕй, ӕрмӕстдӕр лауызтӕ, Алина. Лауызтӕ, лауызтӕ, лауызтӕ. Райма, ды хӕдзар куы скӕныс исты хӕринаг, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг хъуамӕ барӕсугъд кӕнай ӕви Обязательно тынг алцӕмӕй дӕр уарзын ӕз рӕсугъд. Фыццаджыдӕр ресторан дӕр куыстон, уӕд мӕ кусджытӕн дӕр, ме мкусджытӕн. Фыццаджыдӕр куы бацуат ресторанмӕ, уӕд хъуамӕ рӕсугъддзинад уа. Стӕй йӕ уӕд куы апроб кӕнат, уӕд та хъуамӕ тынг адджын уа, хӕрзад, хӕрзад. Хӕрӕндоны кой скодтай, зӕгъ-ма, уымӕ гӕсгӕ арӕхдӕр ирыстойнӕгтӕ цавӕр лауыз равзарынц, цавӕр гахимӕ? Алцы. Ӕртӕккӕ молодежь уарзынц икраимӕ дӕр, сырх икраимӕ, сау икраимӕ дӕр, стӕй уӕдӕ дзидзаимӕ дӕр, алцӕимӕ дӕр. А вот чызджытӕ та уарзынц шоколадимӕ растопленный Мах дӕр уыдонмӕ хауӕм. Вот сгущенное молочко ӕмӕ шоколад растопленный. Ӕмӕ абон цыма нӕ бон не суыдзӕн ахӕм Суыдзӕни, алы бон дӕр суыдзӕни. Мӕн ӕрцӕттӕ кодтай, мӕ ӕвӕццӕгӕн куыддӕр атӕвд кӕнын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ райдайӕн стӕвд кӕнын, нӕ? Мамӕ гӕсгӕ лауызтӕ фаг сты, Альбина, куыд зӕгъыс, нӕ? Не ппӕт ӕмкусджыты фӕскадры чи кусы, уыдон фаг дӕр ма сты. Ныр та райдайӕм. Ӕвӕрӕм тӕвд кӕнынмӕ, нӕ? Охо, мӕнӕ Ӕз дын баххуыс кӕндзынӕн. А, фаг нын у? Куыдӕй тӕвд кӕндзыстӕм, афтӕ ӕрвӕрӕм, нӕ? Бахатыр кӕнут, исчи байрӕзт. Чидӕр мын ӕххуыс кӕндзӕн, кӕсут-ма. А, бузныг, стыр бузныг. Мӕнӕ цы шоколад афтӕ ахафон. О, вот рӕсугъддзинад. О, тынг дзӕбӕх, молодцы, тынг дзӕбӕх, тынг рӕсугъддзинад. Стӕй мӕнӕ ахӕмтӕй дӕр. Стӕй ма ӕртӕккӕ та Европӕйы уым та дидинджытӕй, живые цветы, гыццыл дидинджытӕй украшают. Специально вот эти и украшают вот этим. Рӕсугъддзинад алцӕмӕн дӕр хъӕуы рӕсугъддзинад. Хуымӕтӕг мыртгӕ бафтыдтай ӕмӕ куыд арӕсугъд и. Герман Адон ӕрдӕй цавӕрӕм? Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Ацырдыгӕй? О, Герман ацы блинчиктӕ та афтӕ куы акӕнӕм, уӕд та афтӕ. Уыдонӕн дӕр рӕсугъддзинад. Кӕс-ма, Алина, ракс-ма мӕнӕ цы рӕсугъд. Ортӕ куыд рӕсугъд сты. Герман мӕн хам афтӕ иуварс сӕлдӕг куы авӕриккам, уӕд та бынтон нӕ хорз вӕййы. О, о. Тӕккӕ дуканимӕ бауайдзыстӕм, Альбинамӕ сӕлдӕг дӕр ӕлхӕндзыстӕм. Хорз. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, Рай, искуы скодтай дӕ фӕкӕн... О, хауди. Фӕкӕнынц ма торт дӕр. Афтӕ никуы скодтай? Лауызтӕй хо, диссаджы дзӕбӕх торт уый дӕр. Иннӕ хатт та ӕрбацӕудзынӕн. Дӕ сусӕг рецепт-иу радзур, нӕ? Радзурдзынӕн. Уый дӕр та сусӕг дзӕбӕх рецепт уыдзӕн. Иу гыццыл ма мӕ хъӕуы кӕс-ма, атади. Гыццыл ма гыццыл. Райӕ. Мӕнӕ можно этот акӕнӕм, цӕмӕй атайа уый. Куыд дӕ фӕнды афтӕ? Мӕнӕ ӕхсырцъӕрттӕ дӕр. Куыд зӕгъдзынӕ Кашу маслом не попортим, да, вот так чуть-чуть добавим. Ӕхсырыцъӕрттӕ. Вот так. Ага. Ортӕ куыд рӕсугъд у. Ӕхсырыцъӕрттӕ, шоколад. Цӕмӕй рӕсугъд афтӕ. Ацы тӕбӕгъ мӕн уыдзӕни. Ӕмӕ ма скӕнӕм Скӕндзыстӕм Уӕдӕ, цал Ай та уӕд мӕн уыдзӕни, кӕд афтӕ у. Райа, мӕ мама диссаг цы кӕсы, ис ахӕм сылгоймӕгтӕ, нӕ? Тынг арӕх архайынц, цӕмӕй лауызтӕ сфыцой, цӕмӕй сӕ ракӕной, сӕ бинонты бахъӕлдзӕг кӕной, нӕ уый. Фӕлӕ сын нӕ уайы, цыфӕнды куы кӕной, уӕддӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ. Зӕрдиагӕй, алцыдӕр зӕрдиагӕй, зӕрдиагӕй. Стӕй дӕм чи рбацӕуа, ӕмӕ уыдонӕн дӕр хъуамӕ уыдон дӕр дзӕбӕх къах ӕрбавӕрой мӕ сын уӕд хӕринаг куы рывӕрай, уӕд алкӕддӕр дӕ хӕринаг дӕр мӕ кӕй бахӕрай, уый дӕр дын батайдзӕни мӕ тынг хорз алцӕмӕй дӕр. Теперь это шоколадимӕ, уый дӕр надо кӕнон. Ӕмӕ уӕдӕ. Так. Ӕгӕр фӕсимӕ гӕсгӕ нӕ Ничего, ничего, так мы их разукрасим. Ӕгӕр афыхтина, рӕстӕгӕн хъӕуы. Ничего. Стӕй хамӕн специально едимӕ мын афтӕ рӕсугъд ацахуыр. Иннӕ хатт бацудын сӕ ноджы рӕсугъддӕр скӕндзӕн. Ацы бон афтӕ хатырӕй хорз. Ды ацы къуыри алы бон дӕр аразыс, лауызтӕ кӕныс? Нӕ, алы бон дӕр нӕ фӕфӕрсынц, куысты дӕр давай скӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ Исчи мӕ куы бакӕнут, алы бон дӕр скӕндзынӕн, кӕмӕн фӕнды дӕр. Мӕн та фӕнды мӕн афтӕ равдисын. Мӕнӕ ма ракӕсут. Мӕнӕ ма ракӕсут. Цы фӕлмӕн сты, цы хызгонд. Уынут сӕ? Рӕсугъд рауадысты. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, уӕ къухы бафтыд ацы рецепт ныффыссын. На. Дӕуӕн, Рая, стыр бузныг. Абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, не ппӕтӕн дӕр се ппӕты фаг дӕр лауызтӕ кӕй акодтай, кӕй сфыхтай. Мах та, куыд зонӕм, афтӕмӕй лауыз нысан кӕны зӕрин хур, нӕ? Хуымӕтӕджы сӕ къуырийы бӕрц алы хӕдзар дӕр нӕ фӕфыцынц. Раст цыма уыцы энергетикӕ мӕнӕ зымӕджы цы ӕвзӕр хабӕрттӕ ис, уыдон ассурынц, Альбина. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Уалдзӕгмӕ та фӕсидынц. Эх, Батав нӕ, зӕгъгӕ. Йемӕ уӕдӕ хуры тынтӕй рӕвдыд уыд уе ппӕт дӕр. Уӕ хӕдзӕрттӕ та бӕркадджын уӕнт. Мах та фембӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ нӕ студийы. Стӕй дуне дӕр сабыр уӕд, фыццаджыдӕр Стыр Хуыцау баххуыс кӕнӕд ӕмӕ нӕ гыццыл Ирыстон, стӕй ма мӕнӕ тагъд Сылгоймӕгты бӕрӕгбон дӕр сӕумӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд, ӕнӕниз уд, хӕхӕм рӕсугъд ут ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Стыр бузныг. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр. Мах та нӕхицӕн цаймӕ кофе афыссӕм. Цай, цай. Фембӕлдзыстӕм та. Бузныг, бузныг.